räden west derch am. Amen. Auf eemol dankscheen. Jo, mie es daut eene groote Freid, daut ekj kaun hia sennen. Eene Ea wada. Daut es daut hia soo fa mie. Nu, jo, soo, ekj sie hia veleicht aul meist gaunz bekaunt un feel mie aul soo noch een bät tus hia soo. Irjentwua waut eena hia ankjemt. Soo kjemt et mie daut väa. Ekj weet nich, aus jie aule met enstemmen wudden, daut daut aul irjentwua es. Oba ekj kjeem äwa een Joa trigj wia ekj hia un nu sie ekj wada hia. Soo, soo aus jesajcht woat, mien Nomen es Kobi Wie. Fa dee, waut noch nich mie jetroffen haben ooda kjanen jelieet haben. Miene Fru Annie es uk met mie dit Mol. Ekj frei mie sea doafäa, daut wie kjennen toop hia hankomen. De Uasoak fa waut wie hia hankjeemen no Bolivien dit Mol rom, wia fa de Plautdietsche Media Konferenz, waut hia bie de Arche stautfunk de latste Wäakj. Un doa hab wie proowt to studieren, lieren un hieren äwa veschiedne Wäaj, woo wie kjennen de plautdietsche Sproak wieda entwekjlen, woo dee kaun wieda jebrukt woaren, om Gott sien Rikj buen. En aule Lenda, von wua Plautdietsch dan es. Nich bloos en Bolivien un Paraguay, oba uk von Dietschlaunt un soo wieda. Soo, daut es aul een Stekj trigj, aus ekj un Edward irjentwua met räden, un woat hee aun, daut ekj wull plonen hia han to komen, un dan neem hee de Jeläajenheit dan uk fuaz wua froagen, aus ekj hia wudd dan eene Bootschoft brinjen vondoag. Un daut jeit mie emma scheen, wan ekj de Jeläajenheit hab. Un wan hee mie dise Plattform jäwen deit, daut ekj kaun hia räden, es eene Ea fa mie un ekj well mien Bastet proowen, doa waut rut to kjrieen äwa. Jie haben veleicht jewundat, waut dise Stola hia sellen, un daut es bloos fa dee, waut doa enschlopen doonen, wan ekj räden doo. Dan kjrieen wie dee hia nopp, dan kjennen dee hia bowen sitten. Besonda fa de Junges, waut doa emma hinjesetten wellen un nich horchen doonen. Nä, daut es, woo jie aunwoaren, es een bät waut aundret. Oba daut es goot. Wie sungen hia daut Leet, Ekj sie een Gottes Kjint. Un väle von junt, dee deeden Henj opphäwen, un väle von junt sungen em gaunzen Hoaten met. Un ekj jleew, un daut freit mie, daut jeit mie scheen, un ekj sie uk eent von dee. Un wie doonen daut gaunz bestoaken, ekj sie een Gottes Kjint. Un daut sell wie uk. Foaken jleew ekj, wunda ekj maunchmol, wan ekj wudd froagen, jleefst du daut werkjlich? Daut es leicht, daut mettosinjen, daut es leicht, daut wan wie hia toop sent, dan kjenn wie daut soo daut sajen. Wie sinjen met, ekj sie een Gottes Kjint, un wie bestoaken daut, un wie jleewen daut, un daut es scheen. Wan wie met Frind toop sent, met Breeda em Harn, waut äwareen denkjen doonen, dan es daut eefach, daut sajen. Oba maunchmol, wan wie en ons Läwen schwoare Tieden derchgonen, ooda doa es een Moment veleicht, waut nich soo scheen jeit, dan weet ekj nich gaunz nau, wan ekj die dan wudd froagen, aus du een Gottes Kjint best, wurscht du dan soone Kloarheit haben, daut du best een Gottes Kjint? Un vondoag well wie ons een kjlien bät äwa daut Thema haundlen, äwa, ekj nan daut onse Identität, onse, wäa ekj sie. Onse Identität en Christus. Ekj wensch, ekj funk noch mol een feinet plautdietschet Wuat. Identity en Enjlisch. Oba daut plautdietsche Wuat haft nich dän vollen Druck, waut daut werkjlich meent. Soo, wäa ekj werkjlich sie en Christus. Daut es een Thema, waut aul Joaren trigj bie mie aunjefongen haft, wua ekj ha äwa jedocht, wua ekj ha proowt een bät notodenkjen, to studieren, to äwaläsen, Gott to froagen un soo wieda. Ekj ha een Dinkj gaunz, gaunz kloa. Wan ekj un du 100 Prozent wisten, wäa wie wieren en Gott, en Christus, dan wudd de Soton rajcht nuscht met die aunfangen kjennen. Wan wie krakjt wisten, fa waut Jesus jestorwen wia, dan wudd de Soton kjeene Krauft aun ons haben. Nuscht. Dan wudd et nich mol eene Vesuchunk sennen, wan doa irjentwaut aunjeboden woat fa ons, waut doa nich goot es. Wäajens wie nu nich gaunz nau weeten, wäa ekj sie en Christus, dan es dit ooda daut eene Vesuchunk. Daut wan jemaunt die fa de Uaren jeft, daut du dan wurscht jlikjen een Flikj wudd to sajen. Ooda wan em Traffic, wan du foaren deist, du wäa hastich ver die foaren deit un dee partet oba aul een bät, dan wensch wie dän nich daut gaunz baste. Dee Momenten, krakjt soone Kjleenichkjeiten, dee Momenten, wan dien Kjint veleicht noch een aundren eenkoppich es un du hast dän aul dreemol jesajcht, dee saul mol waut doonen gonen un dee deit doano nich. En däm Moment, daut es, wua daut dropp aunkjemt, to weeten, wäa ekj en Christus sie. Un wie wellen ons vondoag een kjlien bät betrachten äwa soone Kjleenichkjeiten, soone kjliene Momenten. See, daut es leicht to sajen, wan wie toop sent hia. Ons jeit daut scheen, du sajchst nuscht nich, waut ons stieet. Musikj es fein. Wie stonen aule un sajen, ekj sie een Gottes Kjint. Un daut saul uk soo sennen, un daut woa wie emma soo staut hoolen. Un daut es en soone Tieden aus vondoag, wua wie ons motten denkjen halpen, wäa wie werkjlich sent. Fa dee Momenten, dee Sekunden, wua de Soton ons prooft, waut unja to lajen, een Spekja unja to lajen, daut ekj dan em Moment uk weet, wäa ekj sie. Wie haben daut maunchmol met schwierich met soone Sachen aus daut. Opp Plautdietsch hab wie daut Wuat sträwen. Wie sträwen no veschiedne Dinja. Un Gott jleicht ons sea, un hee haft ons aules jejäft, om daut wie nich sträwen brucken. Wie sträwen no, daut wie jeleeft woaren, wie sträwen foaken, daut wie aunjenomen woaren, wie sträwen doano han, daut jemaunt woat ons waut jäwen. Soo, wie doonen foaken soone Dinja aus daut. Soo, wie haben hia vondoag dree Stellen un ekj well ons een bät erkjlären, waut dee aule to bedieden haben. Dit es bloos een Symbol, oba wie doonen aule ons Läwen en eent von dise dree Stellen läwen. Un wie rutschen han, trigj, opp un dol, foaken dämno, woo ons daut dan jrods jeit. Ekj woa met Stool Numma 3 aunfangen vondoag. Ekj saj, dit es Numma 3 hia vondoag. En disen Stool wont dee Mensch, läft dee Mensch, waut noch nich Jesus Christus kjanen jelieet haft aus perseenlicha Heilaunt. Daut es eene Persoon, fa wäm hee daut Kjennichrikj von dise Welt buen deit. De Kultua von dise Welt, de Sociedad, de Menschheit en dise Welt, dee sajcht die väa, waut du denkjen saust, dee sajcht die väa, waut rajcht ooda orrajcht es. Dee wont em dredden Stool. Dee weet noch nich, daut Jesus Christus Har es un daut hee dien gaunzet Hoat wudd wellen haben, haft sikj noch nich hanjejäft. Soo, von disen dredden Stool woa wie nich väl räden vondoag. Ekj hop sea, daut jieda eena von junt nich opp dän dredden Stool wonen deit. Wan du deist, dan hop ekj, daut du gaunz bennen korte Tiet woascht weeten, daut de dredde Stool nich de baste Städ es, wua du wonen kaust, von wua du kaust dien Läwen läwen. De tweede Stool, du best aul en Christ. Du hast aul von dän dredden Stool jerutscht nu un hast Jesus aunjenomen. Du best bekjieet. Jesus es dien Heilaunt jeworden. Un du läfst no de Bibel no, soo goot aus du kaust, du weetst. Un oba hia hab wie väl Trubbel. Wie weeten nich mea, wäa wie sent. Wie haben Angst. Daut Kjennichrikj von selfst rejieet hia. Ekj well mie selfst waut buen. Ekj well selfst doonen. Ekj well selfst noch waut to sajen haben. Jo, wie läwen fa Gott, oba ekj well selfst. Wie woaren hia noch met mea von seenen, waut dit aula enhelt. Un dan Stool Numma 3. Ekj meen Numma 1 hia. Stool Numma 1, doa es Jesus de Kjennich. Jesus es Kjennich un wie läwen, hia es et maklich, hia es et tus. Wie sent Jesus aunjenomen, wie haben Jesus leef, wie weeten, wäa wie sent en Christus. Onse Leew es doa, daut Vetruen eena dän Näakjsten es doa, un daut Läwen es goot hia. Wie haben en Aposteljeschicht Kapitel 17, Varsch 28, een korten Bibelvarsch, waut wie läsen kjennen. Aposteljeschicht 17, Varsch 28. Doa sajcht et, daut, haft sikj jesajcht, en am läw wie un haben ons Wäsen, ooda wie haben ons Dinkj. Wie sent en Gott un wie doonen ons Läwen met am. Daut es kort jesajcht, waut de Bibelvarsch es. Un daut es, wan wie en Stool Numma 1 wonen. Jieda eena von ons well opp disen Stool wonen. Von hia ut woa wie ons Läwen doonen. Wie wellen aule jleichen hia to sennen. Gott siene Leew rejieet hia. Gott siene Leew es een Fräd, dee wont hia. Wan du Fräd en dien Hoat hast, gaunz Fräd hast met die selfst un met dien Näakjsten, dan won wie em Stool Numma 2. Jesus, dee, twee, säd ekj, Numma 1. Stool Numma 1. Okay, eent, twee, dree. Soo, ekj hop, jie woaren vestonen. Aus Jesus jetauft wort, dan kjeem de Duw rauf, de Heilje Jeist, en Form von eene Duw, un säd: "Dit es mien leewa Sän, dän ekj goot hab." Wan du een Kjint Gottes jeworden best un Jesus aunjenomen hast, dan sajcht Gott daut selfst hia to die: "Du best mien leewa Sän, ooda miene leewe Dochta, die jleich ekj." Un wie feelen de Duw opp ons Schulla sitten, de Heilje Jeist es doa bie ons. Un Fräd rejieet. Doa es Fräd en dien Hoat. En dän Moment, wan wie hia sent, dan kaun doa irjentwaut em Läwen passieren. Wie woaren Fräd haben. Wie haben nich Angst. Angst rejieet nich. Leew rejieet opp dän ieeschten Stool. Un daut es, wua wie woaren jleichen to wonen. Een Dinkj well ekj die sajen, Fräd, wan doa nich Fräd es, wan doa nich Fräd en dien Hoat es, wan doa Angst es un Forcht, dan kaust du die gaunz secha sennen, daut de Heilje Jeist doa nich rejieren deit. De Heilje Jeist rejieet bloos dan, wan doa Leew un Fräd es. Wiels hee es Leew un Fräd. De Heilje Jeist kaun nich rejieren, wan daut gaunz Angst es. Un soo wie wonen foaken opp dän tweeden Stool. Un wie haben Angst un wie wundren. Nu, waut ekj die sajen, em Jeweenlichen, hia vondoag, jleew ekj, wonen wie aule opp dän ieeschten Stool. Du best hia, dien Noba sett dicht bie die un dän jleichst du noch soogoa een bät. Wie kjennen ons noch vedroagen. Un wan du dee nich vedroagen kaust, veleicht setst du väa en dien Fient, dee sett doa hinjen. Dee woascht du jleewen, dee sett hia ooda hia, nich soo? Oba wie sent ons aula goot. Wie wonen hia. Aus du no Kjoakj kjeemst vondoag, opp woone Städ wonst du? Wia die Kjinja sea mootich un frädlich? Ooda du must jebrellen un doonen sennen, to Tiet to Kjoakj to komen un daut hinjawäajes biem Foaren, daut wia eewel un du must sajen, woo ekj must stell hoolen, waut west du doonen? Ekj jleew, Elren, waut doa noch de Kjinja haben, dee weeten, von waut ekj räd. Daut es interessaunt, wie sent noch zemorjes foaken, de Fient daut dollste schaufen deit, dan wajch no Kjoakj ooda soo reed to komen, nich soo? Un daut es foaken nich daut gaunz leichtste. Oba et sent Momenten, sent daut, wua wie sea leicht von dän tweeden Stool rejieren doonen. Wie sent irjentwie nich mea en Kontroll, wie haben met Angst. Wie wundren, woo daut woat sennen. Wie wellen doch, daut onse Kjinja sea sikj goot benämen doonen, wan see no Kjoakj komen. Un dan best du, hast jebrellt un jedonen, du hast de Kjinja hinjen vom Stia proowt noch irjentwaut to doonen. Un wan dee ieescht dee foadich rutkrupen un en de Kjoakj komen, dan es daut aules een grootet Smile. Daut Läwen es hia gaunz toop un daut es sea scheen. Kjeena wudd seenen, woo daut es. Tweschen Maun un Fru haben jie veleicht goot jejoacht un noch een bät utjesträden biem Wajch no Kjoakj. Oba wan jie ieescht foadich rutkrupen, dan es een big smile, jie kjennen sea frintlich kjikjen. Un daut jeit scheen. Jieda eena wudd sajen, dee Lied, dee vestonen sikj. Daut passieet. Ekj wudd jie kjennen Nomes oppnanen von Menschen, wua daut stendich passieet. Soone Menschen aus daut, dee wonen sea woarschienlich opp dän tweeden Stool. Fräd rejieet nich doa. Du kaust dien Jesecht soo foawen, daut daut schmock sitt un du hast eene groote Loa opp. Un daut sitt sea goot. Oba doahinja es eene Angst, daut Läwen jeit nich scheen. Vondoag dän Dach unja Ehepoaren, daut es noch niemols soo oajch jewast, daut Ehen uteneen gonen. Dee jagen sikj un jagen sikj un kjennen sikj nich vestonen, waut see reed sent, Läwen opptojäwen un uteneen gonen. Sea väl passieet daut. Ekj hop hia en Bolivien met een Joa aus daut en Kanada es. Oba doa passieet daut väl. Ekj un miene Fru, wie schaufen sea väl met Menschen. Un wie finjen emma wada un emma wada, daut es schwoa. Wie weeten, daut de Soton es een brellenda Leew un prooft to venichten un to vestieren, waut emma hee kaun. Oba wan wie wisten, wäa wie wieren en Gott, opp Stool Numma 1, dan wudden some von de Dinja nich gaunz soo schwoa sennen. Wiels Gott rejieet un ekj hab Fräd en mien Hoat. De Leew, ekj nan daut de Spazieastow. Ekj wort tus, aus ekj oppwoss, dan haud wie eene groote Stow. Irjentwäa noch bekaunt met eene groote Stow? De groote Stow, jo. Daut es waut wie en Kanada, wua wie de living room nanen. Daut es de Spazieastow, daut es wua wie Famielje toop sent. Daut es wua wie toop sent. Ekj nan daut, wan du met Christus toop best, wan du Fräd en dien Hoat hast un du weetst, wua du best, dan sent wie en Gott siene Spazieastow. Miene Kjinja, wan dee no Hus komen, dee froagen nich, aus see kjennen em Iesschaup gonen un kjikjen, waut doa toom Äten es. Gaunz hungrich. Dee gonen bloos un kjikjen, moaken de Däa op, es doa noch waut äwajebläwen toom Äten, waut kaun ekj äten? Wan du weetst, daut du een Kjint Gottes best, dan bruck wie nich Gott sea prachren. O Gott, wurscht du werkjlich, wurscht du bitte mie mol halpen, wurscht du mien Kjint mol no die leiden? Wie prachren foaken. Wan du dien Jebäd Gott prachren un prachren deist, dan es daut woarschienlich, wiels du hia bowen best. Du hast Angst, Gott woat dien Jebäd nich hieren. Wie motten noch een kjlien bät dolla bäden. Wie motten een bät lenja Bibel läsen. Veleicht woat Gott daut noch hieren. Wie sträwen no, daut Gott ons woat aunnämen. Wie feelen nich werkjlich jeleeft. Wie weeten nich, daut ekj werkjlich jeleeft sie. Dan schauf wie un doonen opp dän tweeden Stool. Oba wan wie weeten, wäa wie sent en Gott, un daut Gott die aunjenomen haft un hee leeft die dolla aus du die utdenkjen kaust, woo sea hee die leewen deit. Gott leeft die dolla aus du die ever woascht utdenkjen kjennen. Hee well die dolla säajnen aus du die wenschen deist, daut hee die wudd een Säajen jäwen. Wan wie daut weeten, wäa Gott es un woo hee die aunjenomen haft, sent wie opp Stool 1. Un wie brucken Gott nich prachren un doonen, toom utfinjen, aus hee die noch wudd waut jäwen. Nu, ekj saj, daut es nich oajch. Maunchmol dan passieet daut nich, waut wie ons wenschen doonen. Jesus jeft ons een Biespel en daut Niee Tastament, wua dise Fru no dän onjerajchten Rechta jeit. Un dee frajcht, un dee frajcht, un dee frajcht, un dan sajcht Gott, endlich haft dis onjerajchta Rechta jesajcht: "Ekj woa de Fru mol jäwen, waut see nu frajcht, om daut see mie mol woat loosloten." Soo passieet doa. Daut es uk nich oajch met daut. Wan, dan sajcht Gott, oba wan, woo väl dolla, wan dis onjerajchta Rechta woat de Fru auntwuaden, woo väl mea woat Gott die auntwuaden, wan hee een oprechta Kjennich es? Hee es nich een onjerajchta Rechta. Gott es de jerajchta Rechta. Un wan een von siene Kjinja woat no am komen un fa waut froagen, woo väl leewa woat hee daut jäwen? Jesus sajcht daut, wan wie aus Vodasch kjennen onse Kjinja een goodet Jeschenkj jäwen, wan dee nu daut froagen, woo väl mea woat hee dän Heiljen Jeist jäwen fa dee, waut am froagen fa dän Heiljen Jeist? Aulsoo, wan wie von Gott sent, wie sent hia, wie weeten, wäa wie sent en Christus, dan sent wie opp Stool Numma 1, un daut Läwen kaun bäta sennen. Wan du hinjawäajes foascht un du hast eene plaute Reif, waut denkjst du? Wuarom hab ekj fuaz eene plaute Reif? Wuarom mott daut no mie passieren? Well, veleicht denkjst du fuaz, na jo, ekj sie Gott siene Strof. Hee haft, dit es een Tieekjen, daut hee mie strofen deit. Ekj haud sult Bibel läsen zemorjes un nich soo bosich sennen. Wan Gott die emma strofen deit, wan aules, waut doa passieet, es eene Strof fa die, woarschienlich setst du die opp dän tweeden Stool. Wan du schaufst von die selfst, du deist ut die selfst proowen bäta to moaken, om daut Gott die endlich aunnämen woat. Un du weetst nich, daut Gott die aul lang trigj haft aunjenomen un hee roopt die, west du nich opp Stool Numma 1 komen setten, met mie toop, opp miene Schoot setten komen, met Tiet spenden met mie. Wan du eene Jemeenschoft hast met Gott, dan sent wie hia bowen. Galata 3, Varsch 3, hab wie een Bibelvarsch, un doa frajcht Paulus, sajcht hee, wan du von Gott aunjefongen best, woo best du besäten? Wäa haft die bezaubert? Woo best du bat doa, daut du proowst, nu foadich to moaken met dien ieejnet Fleesch? Du hast em Jeist aunjefongen. Wan du no Jesus kjemst un dien Hoat äwajäwen deist, dan fangst du em Jeist aun. Gott sajcht, du best eene niee Persoon. aules es nie jeworden. Wie setten hia. Hee haft die enjelot, säd: "Komm du en miene Spazieastow nenn. Aules waut ekj hab, kaun dient sennen." Jesus es jestorwen un haft die aules jejäft. Daut rein gaunze Himmel es op fa die. Aules. Aules, sajcht hee hia, daut to haben, wan du west. Wie setten sea väl opp dän tweeden Stool un wundren, woo woa ekj daut kjrieen? Woo woat daut Jelt toorieekjen? Woo woa ekj jesunt woaren? Ekj hab aul jebät un daut schauft nich un ekj woa nich jesunt. Woo woat daut sennen? Daut Problem es, daut wie weeten nich, wäa wie werkjlich sent, sea foaken. See, wie vestonen daut en daut ieeschte, en daut Natieeliche. Wan du Kjinja hast, wan du Elren best, un du hast Kjinja. Un ekj jleew gaunz rein, jieda von junt haft Elren. Jieda eena von hia haft Elren. Un wan du ella woascht un de Elren woaren ella, ooda waut emma passieet, mau eens stoawen de Elren. Waut passieet dan met daut, waut de Elren äjnen doonen? De Kjinja haben dan een Oafgoot, waut utjedeelt woat no de Kjinja, nich soo? Nu, wan wie sajen, daut vestonen wie. Wan wie sajen, de Kjinja sent noch kjlien un de Elren stoawen. Waut passieet dan? Kjrieen de Kjinja, daut 3-joasche Kjint, daut 10-joasche Kjint, kjrieen dee daut Oafgoot fuaz enne Henj jejäft un sajcht: "Hia, nu doo waut met dit"? Jeweenlich nich. Hia woat et veleicht nom Waisenaumt jebrocht, ooda en Kanada woat eene Räakjnunk, eene Bankräakjnunk opjemoakt. Un dee, waut de Elren haben rutjewält, dee vewaulten daut, bat de Kjinja 18 sent, dan woat jesajcht: "Hia, hia es daut Oafgoot, waut diene Elren haben hinjaloten." Un sea änlich es daut, schauft daut em Jeistlichen. Wan wie vom Nieen jebuaren sent, dan sent wie noch kjliene Kjinja. Wie weeten noch nich mea, wäa wie sent. Wie wausen opp un wie woaren, wie wausen más maduro, woa wie, mature. Soo wie wausen opp un woaren bestendja. Wie lieren Dinja. Soo wan Gott ieescht sitt, oh, nu haft hee aul waut jelieet, nu hast du aul waut jelieet, dan jeft hee die mea. Un dan äwa däm, dan kaun hee die aul met mea aunvetruen. Un woat noch mea jejäft. Soo, wie setten foaken un wie läwen aus een Sklow ooda aus eene Weis, waut nich Elren haft, opp dän tweeden Stool. Väl von ons wonen opp dän tweeden Stool, wan et ieescht kjemt, om de Jemeenschoft met Gott haben ooda von Gott waut froagen, wie bäden met een Wajch von eene Weis ooda een Sklow. Väle von ons weeten veleicht nich, waut een Sklow es ooda woo soon Läwen aus daut jeit. Oba wie weeten veleicht mea, waut eene Weis es. De Weis, een Sklow, dee schauft emma. Dee mott Dinja doonen, om daut dee Dinja kjrieen. Wan ekj een Sklow sie ooda eene Weis, dan kjrie ekj nuscht jejäft. Du motst schaufen un doonen fa daut, waut du hast. Oba wan du een Sän ooda eene Dochta von Gott best, ooda irjentwua een Sän un eene Dochta, dee woat jejäft. Wäajens du best een Sän. Toom Biespel, wan du een Baby hast, Abraham hia haft kort een Baby, hee haft een bät Erfoarunk, waut daut es. Daut Baby haft noch rajcht nuscht Goodet jedonen. Un yet Abraham leeft daut Baby, wäajens daut Baby haft noch sest nuscht jedonen aus jeroat, de Winjel voll jemoakt un jejäten. Un yet Abraham leeft daut Baby sea. Hee deed met groote Freid dän de Winjel reinmoaken. Ekj jleew, hee deed met eene Freid. Daut woat noch oaja woaren. Soo, oba daut Baby deed nuscht, om sikj vedeenen daut Äten, daut en de reine Winjel kjricht. Nuscht. Daut woat jedroagen. Soo, aus een Kjint von Gott, wan du een Kjint von Gott best, dan hast du een Voda, waut die soo sea leewen deit un haft die aunjenomen un doonen, waut du deist. Un doonen, woo et die jeit, waut du hast. Wan wie eemol vestonen kjennen, daut ekj sie een Kjint aunjenomen. Gaunz aunjenomen. Gott leeft mie dolla, aus ekj Gott leewen doo. Gott leeft mie dolla un haft mie dolla aunjenomen, aus ekj mie äwen denkjen kaun, woo sea hee mie leewen deit. Ut soon Läwen, wan daut ieescht von hia bowen em Vestaunt raufjerutscht es en mien Hoat nenn, un ekj weet, wäa ekj sie, dan kaun ekj meens bäden un nich brucken prachren. Soone, waut aum tweeden Stool sitten, dee prachren foaken. Daut es een Weis ooda een Sklow. Dee weeten nich, wäa see sent. See motten schaufen toom doonen, wan Gott well han. Dan schauf wie un wie deenen enne Kjoakj un wie deenen aundasch, wiels ekj well een bät bäta sennen. Ekj hop, dit woat jenuach sennen. Gott woat miene Jebäda entlich hieren. Väle von ons sent soo oppjewossen met dän Sauz, waut doa sajcht: "Ekj hop, daut woat een Dach toorieekjen, waut ekj jedonen hab", nich soo? Väle von ons kjanen daut. Wiels wie soo oppjebrocht worden sent, daut es von kjlien aun soo enjepräacht worden, felt ons daut foaken gaunz schwoa, von hia äwa to rutschen opp dän ieeschten Stool nopp un weeten, wäa ekj sie, ekj bruk nich schaufen fa daut, waut ekj von Gott kjrie. Brukst nuscht schaufen fa. Nu, woo sajchst du, woo schaufst daut? De Bibel sajcht doch, wie sellen stendich, wie sellen Bibel läsen, wie sellen aun de Jemeenschoft äwen met Gott. Weetst du, dän ieeschten Stool hia, daut Läwen kjemt ut de Jemeenschoft rut. Een Sklow ooda een Weis haft nich eene noe Jemeenschoft. Jesus sajcht: "Ekj saj miene Jeheemnisse no dee, met wäm, met miene Frind." Soo, wan onse Jebäda nich erhieet woaren, hab ekj mie foaken jefroacht: "Doo ekj ut Stool Numma 2 bäden? Sie ekj een Sklow en mienen Jedanken?" Aun mien Kopp saj ekj, ekj sie een Gottes Kjint. Ekj weet daut, oh jo, ekj weet, wie sinjen daut, ekj jleew daut aun mien Kopp. Ekj sie een Kjint Gottes. Oba es daut aul em Hoat nenjekomen? Sie ekj von hia äwajerutscht un hia han? Wie rutschen han trigj, ekj doo sea foaken. Rutsch ekj von Numma 1 opp 2 nopp un dan felt mie bie, oh no, ekj sie hia opp 2. Mien Denkjen, dee sorcht hia äwa waut, waut doa nuscht to sorjen fa es. Toom Biespel, waut haustich eene Jeschicht. Een Stekj trigj, dan em Januar, Februar wia et sea, sea kolt en Kanada. Daut wia, wie fuaren met, fa eene Reis von Manitoba no Alberta foaren. Daut wia 30 Grod unja Null. Von junt, waut daut weeten, waut daut es, dan es et aul sea kolt. Un daut wort kolda un daut wort kolda un daut wort 35 unja Null un daut wia 38 unja Null un daut wort 40 Grod unja Null. Daut es aula sea, sea kolt. Un wie fuaren met eene Dieselkoa. Meent foll mie bie, woo woat miene Koa zemorjes aundreien, wan ekj dee nich woa kjennen aunpluggen? Hia bruck jie june Foat nich aunpluggen. Oba doarom, wan et soo kolt es, dan haft een kjliena Hetta, wan du dän aunpluggen deist, äwa Nacht hett hee dän Motor. Un dan es daut nich soo schwoa aundreien. Besonda een Dieselfoatich, dän woascht du jieren aunpluggen, aus woat dee nich aundreien, besonda soo kolt es. Un ekj funk aun to denkjen, woo woat miene Koa morjes, biem Hotel, hoolen wie stell, well wie schlopen, woo woat miene Koa zemorjes aundreien, wan ekj nich woa kjennen aunpluggen? Nich aule Hotels haben Plugins. Ooda wan dee haben, dee poa waut see haben, dee sent aul voll. Soo, ekj weet nich, aus mien Hotel woat äwahaupt een Plugin haben, wua ekj kaun aunpluggen. Oba mien Denkjen, dee sorjd, woo woat daut schaufen? Waut woa ekj doonen, wan daut nich woat, wua ekj nich woa kjennen aunpluggen? Woo woa ekj wiedakomen? Waut woa wie motten beschekjen? Un daut funk aun met schwoa to woaren hia bowen. Oba eens dan säd Gott to mie: "Du setst aum Stool Numma 2 un sorjst die." See, ekj haud kjeene Kontroll äwa dän Plugin biem Hotel. Wie wisten nich, aus doa wudd eena sennen ooda nich. Wua ekj kaun aunpluggen, wua ekj nich kaun aunpluggen. Ekj weet nich, woo mien Foatich woat aundreien morjes. Ekj haud kjeene Kontroll doaräwa. Ekj wia noch 5 Stunden auf von mien Hotel. Soo, waut deist du, wan du ieescht hia aunwoaren deist, oh, ekj sett opp dän tweeden Stool un sorj mie? Well, ekj saj: "Gott, daut deit mie leet." Oba du rutschen deist von twee bat eent, du deist daut hanjäwen. Du deist hanjäwen. Ekj saj: "Gott, deit mie leet, daut ekj hab die nich vetrut. Ekj well daut oppjäwen. Du woascht die aun mie kjemmren. Ekj weet, daut du, leewa Voda, kjemmascht die aun mie gaunz." Soo, ekj säd, ekj jäw dit opp. Ekj hab kjeene Kontroll äwa. Du woascht fa mie een Pluggen vesorjen, daut mien Foatich woat kjennen aunpluggen un hetten derch de Nacht. Un wan daut nich woat sennen, dan woascht du de Hetta sennen un du woascht daut Foatich hetten derch de Nacht. Zemorjes woat daut Foatich aundreien. Soo, sea goot. Ekj haud Fräd, ekj fua wieda. Oba weetst waut? 10 Minuten wieda, dan funk ekj mie wada hia bowen opp disen Stool. Oh, woo woat daut schaufen? Oh, woo woa ekj doa Pluggen haben? Woo woat daut gonen? Waut, wäm woa ekj phone? Ekj proow mie uttofiguren. Daut sent Sorjen. Kjemmat rajcht nuscht. Sorjen sent sea leicht de Froag: Wan? Woo woat et sennen, wan? Woo woat et gonen, wan? Daut sent Sorjen. De Bibel sajcht, dan hab wie nich Frieheit. Wie sellen nich. Gott es ons Voda, hee woat ons vesorjen. Ekj bruck daut nich doonen. Soo, dan rutscht ekj wada Trepp Numma 1 nopp un säd: Gott, dankscheen fa fa mie sorjen. See, ekj bruck nich brachren un bäden: Oh Gott, bitte, woascht du fa mie waut doonen, woascht du mie een Säajen sennen, woascht du mie jenuach Jnod jäwen, woo ekj kaun daut droagen. No. Ekj weet aul, wan ekj hia opp disen Stool sie, dan haft Gott mie aules jejäft, waut mie fält. De Bibel sajcht, mea aus mie fält. Hee es een rikja Voda. Wan ekj nich jenuach Jelt hab, waut doo ekj dan? Dän Stroom fält to betolen, de Foatich fält Gas aun-tofellen, de Arnt, waut emma doa es, woo ekj jenuach Jelt hab. Wan ekj hia aunfang to wundren un to sorjen, un daut Hoat, daut fangt aun wilt to woaren, dan sett ekj hia bowen. Fräd es dan nich, waut doa rejieren deit. Ekj sett hia bowen. Wan du die nich enwoaren deist, wua du best, dan kaust du wua aundasch han gonen. Soo lang aus du nich weetst, wua du best, kaust du noch nich opp de rajchte Städ han gonen. Du sorjst die un wundasch, woo du woascht schaufen, du jleefst, du best oba hia, woo woascht du dan wada kjennen trigj hia han gonen? Daut ieeschte Dinkj es, entowoaren von wua du stonen deist. Wan du eemol enseenen deist, wua du stonen deist, von doa kaust du dan wieda gonen. Entwäda du setst opp dree ooda opp twee, oba dan em Moment kaust du hia han komen. Un woo du hia han komen kaust, es von dree bat twee, hia bekjanst du diene Sind, un dan kjemst du hia han, un von hia kjemst du met daut oppjäwen. Du deist daut hanjäwen. Du, jo, saj: Gott, ekj, daut mie leet, ekj hab die nich vetrut. Ekj sorj mie un proow daut selfst to doonen. Ekj well jieren aunjenomen sennen. Mien Voda, mien Papa haft mie veleicht niemols nich werkjlich aunjenomen un haft nich jesajcht: Du hast et goot jedonen. Un ekj schauf met aule Menschen. Ekj deen enne Kjoakj, ekj deen wua emma ekj sie. Un ekj well jieren aunjenomen sennen. Jemaunt saul mie mol sajen: Du hast et goot jedonen. Dan sett wie hia bowen. Un du deist väl. Nu, ekj saj die, deen enne Kjoakj es een sea feinet Dinkj. Daut es waut Gott well von ons. Wie sellen toop schaufen. Oba wuarom deist du deenen? Deenst du om seenen een bät hecha to komen, een bät dolla aunerkjant to sennen, een bät dolla jeleeft to woaren von de Menschen? Deist du dien Nomen een bät seenen to buen? See, fa mie, de Persoon waut foaken räden deit, daut es eene Jefoa. Jiedet Mol, wan ekj wua eene Räd doo, daut es eene Jefoa, daut ekj hia bowen sitten doo un ekj proow mien Nomen een bät hecha to buen. Ekj well daut soo sea goot sennen, doonen, jie sellen mie aule soo sea lowen, om daut ekj een bät hecha go. Mien Fleesch jleicht daut soo staut. De worship team sinjt, dee sinjt soo fein. Un dan wudd hee jleichen, wan wie am noch met lowen wudden. Un wie wellen am uk lowen. Daut es aul okay, oba daut ekj jeloft woa, hab ekj nich, ekj doo daut nich om daut wie jeloft woaren. Wie wellen Gott von ut deepem Hoat bloos deenen. Daut es waut Gott well haben. Wie sellen ut deepem Hoat daut doonen. Wan wie hia bowen sitten, wie weeten, wäa mien Voda es. Un ekj weet, wäa ekj sie. Ekj bruck Gott nich prachren, oba ekj doo ut een deepem Hoat Gott sajen: Hia, bruck mie. Daut es daut Rajchte. Oba daut es leicht fa ons, besonda wan wie oppjetrocken sent un wie haben aula fälahafte Elren. Soogoa du best een fälahafta Voda ooda Mutta. Un dan, woo sea goot wie wellen onse Kjinja opptrakjen. Wie han Fäla. Wie han fälahofte Elren. Wie sent fälahauft jebuaren. Wie sent fälahauft. Waut schauf wie doamet? Un soo, wan ekj aus een Sklow en de Welt oppjebrocht worden sie, mien Voda, miene Mama han mie veleicht niemols nich jeloft. Dee han mie veleicht nich mol sea jeleeft. Daut es schwoa, daut wie dan gaunz hia bowen bliewen un weeten, wäa ekj sie. Oba Gott jeft ons Jnod. Hee well ons Voda sennen un sajcht: "Ekj leew die. Ekj hab die von Hoaten leef. Ekj näm die aun, soo aus du best." Jesus es fa die jestorwen, nich bloos fa de Radunk, oba daut du een goodet, vollkomnet Läwen kaust han. Voll opp, een Läwen voll opp. Jesus es jestorwen. Daut Himmel es gaunz op fa die. Daut Dinkj es, wie sent foaken opp dän tweeden Stool un wie wundren, woo woa ekj daut kjrieen? Wie sent en de Welt un wie bäden Gott: "Jeff mie mien Oafgoot, jeff mie mien Oafgoot." Wie weeten, woo daut schauft. Lukas Kapitel 15, de Jeschicht von dän velornen Sän. Dee wieren, de twee Junges, doa en de Jeschicht, dee sauten, dee wieren aula opp dän ieeschten Stool. De Voda haud an aules jejäft. Oba de jinjsta Jung, dee sajcht: "Jeff mie mien Oafgoot. Ekj well daut loten scheen gonen. Ekj well mol soo doonen, aus ekj daut well han." Wie weeten, woo de Jeschicht jeit. Äwa däm kjemt hee trigj hia aun. De Voda nemt am soo jieren aun. Dee jeft am een Äwarock, dee jeft am een Finjarinkj un dee jeft am niee Schoo. Un wie haben nich Tiet, doa nenn to gonen. Jieda von dee dree Dinja haft eene groote Bediedunk fa ons. De Äwarock, du best nu aunjenomen. Du best nie met disen Rock kaust du em Himmel nenn. Met disen Rock best du aunjenomen fa Jesus un dee sitt die gaunz rein. De Rinkj es Autoritäet. Wan du weetst, wäa du best, em ieeschten Stool, dan hast du eene Autoritäet. Du kaust em irjent een Stua nenn gonen un sajen: "Hia, mien Voda woat aul betolen." Met disen Rinkj kaun ekj stamplen un sajen: "Mien Voda, dee woat daut aul betolen. Ekj bruck nich fa daut schaufen. Daut es aul jejäft." Oba wan du hia bowen setst, soo aus de elsta Sän deed, dan schaufst du un du schaufst. Wan de Jinjsta dan eene Party haft opp dän ieeschten Stool, un dan oajascht du die, woo kaun dee daut aula han? Dän saul et uk schlajcht gonen. Dee saul uk noch mol schaufen fa daut, waut hee haft. Un wie oajren ons. Wie setten aum tweeden Stool un wie schaufen fa daut, waut aul ons es. De Herr, Voda haft ons aul aules jejäft, oba hia bowen, wie schaufen fa daut. Een Dach woat de Herr mie veleicht noch daut Jebäd auntwuaden. Un dee woat uk. Jiedet Mol, wan du bäden deist, dan hieet de Herr daut. Oba wan du von hia rauf bäden deist, moakt een Unjascheet, woo de Herr daut auntwuaden deit. Wan du een Kjint Gottes best, dan lod de Heilje Jeist en un saj: "Komm hia no Hus." Soo, dit es eene Städ, wua wie wellen von rauf komen. Ekj hab junt veleicht sea oppmoakjsom jemoakt opp de Fäla, waut wie haben, opp de Dinja, waut wie Schwierichkjeiten met haben. Oba wan du nich weetst, wua du best, dan kaust du doa nich wajchgonen. Soo, miene Enlodunk fa die vondoag es, de Heilje Jeist haft no die jerät un die jankat, du wurscht jieren hia opp dän ieeschten Stool läwen, du wurscht jieren hia von hia rut wonen. Du wurscht eene Fru ooda een Maun sennen von aum Stool eent. Weeten, wäa du best. Un daut mien Maun es nich miene Identität. Mien Maun bruck ekj nich toom, daut dee mie waut nootich moaken. Mien Maun bruck mie nich daut scheen gonen jäwen. Wiels de himlische Voda un ekj haben eene noe Jemeenschoft. De himlische Voda un ekj, wie kjennen en een Spazieastool vom Voda setten un spazieren. Dee haft emma Tiet fa mie. De Fridge es emma op, de Iesschaup es emma voll. Du kaust dan gonen, wan die daut jankat. Eene aundre Persoon, de Prädja bruck mie nich emma Moot moaken. Wan mie daut schlajcht jeit, dan bruck ekj nich emma nom Prädja gonen. Wiels ekj sie eene Dochta ooda een Sän von Jesus, von Christus, von Gott. De Voda haft Tiet fa mie. Daut aules, waut hee haft, es uk mient. Un wan ekj weet, wäa ekj sie, Daut Läwen kaun mau eemol leicht gonen. Daut es nich emma scheen, oba daut brukt nich emma schwoa sennen. Scheen gonen ooda leicht sennen, daut Christusläwen es nich emma leicht. Oba daut brukt nich emma schlajcht gonen. Ons woat foaken jefroacht: "Wuarom sie jie emma mootich? Jeit jie daut niemols nich schlajcht? Woo kjenn jie emma frintlich sennen? Woo kjenn jie emma schaftich sennen?" Sure, doa sent Dinja, waut nich emma scheen gonen. Oba de Fräd, dee velitt nich emma. Wan ekj weet, wäa ekj sie, ekj kaun hia bliewen. Wan de Fient uk aulahaunt Schlajchtet wiesen deit no mie, ekj bruk nich fuaz hia ropp rutschen un sajen: "Oh, waut schlajcht es daut Läwen. Oh, Jan Nuber, dee haft mau Schlajchtet no jerät. Un mie jeit et soo schlajcht. Prädja, kaust du fa mie bäden? Kaust du daut Jebädsteam aula sajen, daut dee woaren fa mie kjennen, wiels ekj sie, mie woat soo vefolcht." Daut es, wan du motst proowen selfst die daut scheen gonen to moaken. Dan brukst du aul de aundre Menschen. De gaunze Kjoakj saul nu weeten, woo et mie jeit, wiels ekj hia bowen sie. Daut es nuscht met oajch, gonen froagen fa Jebäda. Gott haft ons nich auleen jemoakt, om daut Läwen derchläwen. Onbedinjt nich. Daut es, wuarom wie hia toop sent, ons fält daut aula. Wie sent eene Jemeenschoft, wie sent eene Famielje. Oba wan du hia bowen best, dan kaun daut Läwen scheen gonen. Du hast Fräd em Hoat. Du weetst, wäa du best. De Noba kaun noch aulahaunt Dinja doonen. De Fient kaun no die schekjen un Fälen schekjen, beese Jedanken enjäwen. De Noba kaun soogoa noch die aulahaunt Schlajchtet noräden. Oba du brukst nich fuaz daut tweede Stool setten gonen. Wie kjennen hia bliewen, wie kjennen Fräd haben em Hoat. Wiels Fräd un Leew rejieet hia. Du brukst nich fuaz doll sennen, wan diene Kjinja die uk met onmootich moaken. Wie kjennen en Kontroll bliewen. De Heilje Jeist es doa un dee haft die aul jesajcht, woo en dien Läwen du aum tweeden Stool setten deist. Daut eensje, waut doa noch fält, es, daut opptojäwen, daut to erkjanen, un wie gonen opp dän ieeschten Stool nopp. Woa wie aula oppstonen. De Heilje Jeist haft no die jerät. Un wan nich, wie woaren am nu froagen, daut hee die woat wiesen, wua en diene Städ es. Wie woaren am froagen, wua es doa eene Städ en mien Läwen? Daut brukt nich 10 sennen. Wan dee die eene Städ wiesen deit vondoag, morjen deit hee veleicht eene aundre. Oba wua wie kjennen aunfangen to schaufen met un wie kjennen von Stool 2 opp Stool Numma 1 gonen. Un daut aules, waut daut brukt, es bloos daut hanjäwen. Sajen: Gott, hia sie ekj, ekj well dit nich auleen kontrollieren. Du woascht fa dit sorjen. Heilja Jeist, ekj bäd nu jrod un froag, daut du en jieda Hoat woascht hinengonen, en jieda Hoat woascht du sajen, eene Städ wiesen, wua wie soo leicht opp dän tweeden Stool setten. Wua wie daut selfst proowen to doonen, wua wie ut Angst un Forcht, met Schaund un Vedaumnis romgonen. Wie bäden nu un wie sajen bloos: Hia jäw ekj daut han. Ekj jäw daut opp. Mie deit daut leet, daut ekj die nich vetruen deed un ekj proow daut selfst to doonen. Dankscheen, Jesus, fa dän Wajch opmoaken. Un Voda em Himmel, ekj dank die nu, daut ekj kaun opp Stool Numma 1 gonen. Ekj kaun en diene Spazieastool setten, bie die, Voda, un werkjlich aunjenomen sennen un werkjlich jeleeft sennen. Voda, ekj bäd, daut du ons daut woascht kloa moaken, waut daut meent, jeleeft to sennen. Daut et woat kloa deep en ons Hoat nenkomen, daut wie von diene Leew erfoaren doonen. Daut wie weeten, daut du ons leewen deist. Em Hoat weeten, nich bloos met ons Vestaunt. Gott, du best de eensja, waut en ons Hoat deep, deep en ons Hoat schaufen kaun. Wie loden die nu en, en ons Hoat nenn to komen. Jeff ons eene Erfoarunk met die, dise Leew to erfoaren, to weeten, waut daut meent, wan du ons aunnämen deist un wie brucken nich schaufen fa daut selfst. Wan du sajchst: Ekj räakjen die väl, ekj leew die. Dankscheen, Jesus, daut wie disen Wajch op han. Du hast ons enjelot, wie kjennen nu komen met dän Voda sitten opp de Schoot. Gott, du sajchst, daut wie sent de Aupel von daut Uag. Du leefst ons soo sea. Wie sitten, Efeesa sajcht, wie sitten besied dän Troon met Christus. Dankscheen, Jesus, daut du ons gaunz aunnämen deist. Wie brucken nich schaufen fa daut, waut du betolt hast fa ons. Daut Oafgoot licht doa reed. Ekj bäd, daut jieda eena von ons woat lieren opptowaussen. Daut wie erkjanen kjennen, daut Gott ons vetruen kaun, daut Oafgoot to jäwen. Daut wan wie bäden doonen, daut wie vom ieeschten Stool bäden doonen un nich vom tweeden Stool. Daut wie weeten, daut wie een Kjint Gottes sent. Wie brucken nich prachren un doonen. Wie brucken nich to deenen, nich Woakj aum seenen, om irjentwoo noch wada aunjenomen to woaren, met aule jejlikjt to woaren. Gott, du hast ons aule jejlikjt. Du hast ons aul aunjenomen. Wie brucken nich noch wieda aunjenomen sennen. Ekj bäd, daut tweschen Maun un Fru, see woaren weeten, daut äa Partner nich deejanja es, wäa mie mootich moakt un wäa mie daut scheen gonen jäwen deit. Daut ekj hab eene Jemeenschoft met Gott, eene noe Jemeenschoft. Un ekj kaun met die perseenlich direkt räden un mien scheen gonen. Miene Freid un Fräd em Hoat kjemt von die auleen, Gott. Du hast de ieeschte Städ fa mie. Dankscheen, Jesus, fa wäa du best fa ons. Nu säajen ekj jiede Famielje, jiede Persoon hia, jieda waut hia jäajenwoatich es, un de Stemm von miene Stemm hia, wäa daut hieet, ekj säajen dän, muchst du dien Schauten äwa ons saten, muchst du ons beschitzen, muchst du ons säajnen en jieda Hinsicht han en ons Läwen. Dankscheen, Jesus. Amen. Amen.